Di ujung sebuah jalan lengkung yang tersembunyi di balik hutan ajaib, berdirilah sebuah toko kecil berwarna ungu pucat. Atapnya ditumbuhi lumut berkilau dan jendela-jendelanya dihiasi tirai dari benang pelangi. Toko itu hanya terlihat oleh mereka yang benar-benar membutuhkan kebaikan. Toko itu milik Nona Lila, perempuan mungil berambut seputih kapas yang mengenakan jubah penuh kantong dan topi runcing bermotif bintang. Ia tidak menjual barang biasa, tapi keajaiban kecil yang menenangkan hati. Di dalam toko, rak-rak melengkung memuat botol berisi tawa anak-anak, kantong berisi mimpi indah, dan kotak musik yang menyimpan suara pertama seekor burung. Semua benda berbisik, menyanyi, atau melayang pelan di udara. Suatu pagi yang berkabut, seekor kelinci kecil bernama Ciko tersesat di hutan. Ia tersandung akar, terjebak hujan, dan kehilangan arah. Jantungnya berdebar cepat, dan air mata mulai membasahi pipinya. Saat Ciko duduk lemas di bawah pohon, kabut di depannya perlahan menyibak, dan sebuah bangunan ungu pucat muncul. Pintu kayunya terbuka perlahan, seolah mempersilakan masuk. Dari dalam terdengar suara lonceng halus berdenting. Dengan ragu-ragu, Ciko melangkah masuk. Udara di dalam hangat dan harum seperti kayu manis dan bunga malam. Dindingnya dihiasi lukisan yang bisa bergerak dan jam yang berdetak mundur. "Selamat datang, kelinci kecil," sapa Nona Lila lembut. "Namaku Lila. Apa yang kamu butuhkan hari ini?" Suaranya seperti nyanyian musim semi. "Aku tersesat dan takut, tapi aku ingin tidak takut lagi," bisik Ciko. "Dan aku sangat lapar." Nona Lila mengangguk dan mulai meramu. Ia mengambil satu sendok tawa dari botol biru, 2 tetes keberanian dari botol merah, dan sehelai bulu burung bahagia dari kotak musik kecil. Ia mencampurnya dalam teko dari kaca bintang, dan menambahkan serpihan mimpi manis, serta sejumput debu pelindung dari kupu-kupu malam. Cairan itu berkilau seperti senja di permukaan danau. "Minumlah ini," katanya sambil menyodorkan cangkir kecil. "Tapi ingat, setiap kebaikan yang kamu terima harus kamu bagi. Itulah hukum ajaib toko ini." Ciko meneguk perlahan. Tubuhnya terasa hangat, rasa takutnya perlahan menghilang, dan pikirannya terasa ringan seperti bulu ditiup angin. "Terima kasih, Nona Lila," ucapnya. "Sekarang aku merasa lebih kuat dan tidak sendirian." Dalam perjalanan pulang, Ciko bertemu seekor tupai yang panik karena kehilangan biji kesayangannya. Tanpa ragu, Ciko membantunya mencari hingga akhirnya mereka menemukannya terkubur di bawah daun maple. Tak jauh dari situ, seekor burung kecil kehujanan menggigil di bawah semak. Ciko mencarikan daun lebar dan membuatkan payung kecil. Burung itu bernyanyi pelan sebagai ucapan terima kasih. Lalu, Ciko mendengar suara rintihan dari balik semak. Seekor kura-kura tua kesulitan memanjat tanjakan licin. Ciko mendorongnya perlahan, sampai kura-kura itu bisa naik dengan selamat. Semakin banyak kebaikan yang ia lakukan, semakin hangat hati Ciko terasa. Ia merasa seolah membawa matahari kecil di dadanya, yang bersinar setiap kali ia membantu makhluk lain. Ketika akhirnya ia sampai di rumah, langit senja mewarnai langit seperti lukisan. Ciko menoleh ke belakang, berharap bisa melihat toko ungu itu. Tapi toko itu telah lenyap, kembali ke dalam kabut. Namun sesuatu tertinggal seutas pita dari jubah Nona Lila yang kini melilit leher Ciko seperti syal kecil. Di ujungnya tertera tulisan halus, "Bagikan kebaikan, dan dunia akan berbisik namamu." Sejak hari itu, Ciko menjadi kelinci paling baik hati di hutan. Ia tahu sekarang bahwa kebaikan bukan hanya menyembuhkan luka, tapi juga menyalakan cahaya di tempat yang paling gelap.